Buya mono nendo mwancho murigeria tomerane nende ase chinsa isato asobotuko bwa rero asogokorera chiriboti chiria chiare ngororo na kwariganirie rinde tunyakwa tukwimanya asobwagare nase oboime iretariane manyekanete nga eri na mura. Amateyemo kurwase kenyoro kia Nyamisaro ibere imeye wodi ya bochi borabu ebunge ya bumachoge borabu county ya Kisii igo yatwarira magombo amanene magega yokubasiria abancho babo babere asebono basabire gokonywa eri kubayenia senchira ya maskani muri kito Dominic Onderi nale no roboti oruo asenchira yowekerano amagombo no mwichana bwasane kwene kigwa imenkeyemo Mekinyoro kia Nyamisaro tuwe wodi ya bochi barabu bunge ya machogo barabu county ya Kisii maiga ya matemo kubasiria abancho baba babere Mong na dorika kemuntoni ganyatu kobogo sirio bumabwa ya maiga ya konyoro roboti kurego sira ku mwana ye asirita pito yange yonyara kobogo sirio bumabwa ye memo chio Nairobi kubatekana nombo sikano para Nki ni gotu chanete tositi abancho baitu babere mwana mintu pita igasiro mucho Nairobi Kero mama igwete report yiga era akaba kanyoro gustuka era agasira no minto achite Nairobi akanyora accident agasira akara tugwa kirwesimi toko mwana minto sirire toko chiko nyebwatiria toko nyaka no sirire mama minto na chiko igwesimi yiga mama nera agastuka nera agasira Ona ntoko nyakomoremi tukarobeire buyarende mbuyare Wano ekero omwana omwabati tokurukupamera akamnyoka kurwali akamubwata iga pamero mto bito mto kule nera agakanse agakugo etulno bokongu etule ni michando abana abo bakinire tobururo mwanro lia agakanse kenga na akwere tagesiri ono gakina botobwato moichano matanga abairo mochio yondo chenga chimbago chibagogete gaki Maiga yomo ngina dorika kimunto kwegosa niga ya matega ya temete korwanira buguma bwaye abwasibanya tuko bakomnyokiwe ikase nyagitali ya meme muchobo songo kolenda kanyakoboko banyoro kubwatikana no gusira ko mwana wae Peter riboti gochanga omwana oyo osirire bona mama gochikoigu gonere ugostuka ugwakanse toko muimoki tomuri nyagitali toko mnyaga toko gochimagena toko tewya mumnyoki bosongo gosema konyo bugima bwaye Ona kotobogoreti omongina gochibosongo ngo ikanjera njera mobogoreti omongina kumba agurete njera ntamaeti kotomogi getanda bosongo kobori unga kimono omongina ngo batei mama bagonta iporo omongina asirete Ona nande togotomera riboti gocha nga yaya tari ayoka na mama nero akoreti na mama okure matebo igo nigo yaichanire gusira kwayo mwana Pito yange oikonyora konya mama omwabo kurwasa omochio Nairobi asanyara koba okomosira asenke yeiga asebana nyare koba ogosire Nairobi bugima bwaye asomo busikano bwepara asanya tukobo gosire bugima boiga no montondo yomo igoro yenke yetosiriti abantu babira asenga kie yamo gaki mubeko kobo koino egere tukini abana bari kintakana batigaire no mongino ria mutakanu tigaro umwana omoke kubatikana no gutanyara kora asenke yeiga nigi amate yasabira abantu bonse botobumoye bugwanchokuya kobakonya kobasira eri banyara ko bakotwara ameroberi yo kobagara bamwabo kurwasi chinkeno kobakoba gwikaga iga asenka yabo asengencha masabo yo moelio aso mwana mito Peter kerabera ICU ase wiki yemo epiri yo kaya ICU abwesere yire Kenyatta Hospital igere 400 epiri abusongo yo kaganda kominyoka Kenyatta Hospital aganda kominyoka potoro chenga ntubwato muchandu bogwekeria se epiri ye togo saba abasani na bairi pamoja ni chandi chonsi Sabantu baino moyo bugwancha na mogo tokonya simu gwancha kunyara. Ase namba yesimu 07 14 86 85 46. Kuripoti gitsen kia na mema gian soko TV korwega se kinyo Nyamisaro tu kikutoka gaiga ase wodi abochi barabe bunge ya machogo barabe county ya Kisii. Ritarane Dominic Onderi Nyabuto na magega ya Vincent Osiemo Mochoge oyo oko
siria ubugima bwa ya sensemo ya Keumbu nigo ya mate negati ya barai baikira na sensemo ya ria machuki erio koba okorema bakorawa no MCA Jacob Bagaka niga gikeirie gekorekyo na gusaba na siasa kwene kyo morembe ekero bakora achi siasa cyabo boigo niga bana siasa baburiwe gutanchira abantu gusuna na Kigali orogendo rotambe asitowatoro potoro korwa asomurikito Frida Kerubo sana kwa familia yetu kupoteza baba ambaye alikuwa kiungo wa familia and the sole provider of the family, aliyepoteza maisha yake hayo haifai. Nasinka ya Nyagosira Vincent Osiemu Machoge uyu manyekanite buna mapinduzi ase amatena barai bagendete kuremya enkeyo bakora MCA Omasige West Jacob Bagaka nigo bayichanira ogukwa kwaye nakogania amate yaye korema ase chinga kichi kirega iga gyonsari sobo mapinduzi uyu otoka numubasoka na okisiasa una mwaigugalike Masige abatono wichana ko nato kubora ni maswali amange sana kumetia mangana mapumbusi ago itukoru Keumbu nyari bari ya ito anto baito toko nyomera no to manya ko jako itana intu abagusi baito inkitoko una abana bende yemo kitoko una toko ito mwano ito omubasi ikigako moko mo itaso bangyo seriga di yabu no sobo nande mo ke komo itaka ki abantu baita Bagaka na bangina rera gwese morega ki go tukumeti. Mtu ameanguka kutoka juu ya gari, alafu pia unatoa nguvu wapi ya kwenda kumpiga rungu kwa kichwa badala ya kumsaidia? Nonya nabo nigo bagikiria ogoito kwa mapinduzi maigayo kugwa kurwa segali asensemo ya Keumbu. Tumeuliza wale watu wote na viongozi kutoka Nyaribari mahali mpo, tunaomba na viongozi wetu kutoka Bobasi mkae chini mkutane. Itakuwa ngumu sasa kupata msichana kutoka kule Keumbu kukuja hapa. Wakae chini wazee walani hii kitendo na waombe msamaha, na sisi wazee wetu wa pande hii tuende pande ile tuombane msamaha ili tuweze kuishi kama jamii moja. Chinga kecho boigo ni gabana siasa baburirwa gotiga abantu gusuguna na Kigali asorogendo orotambe. Kama viongozi pia nataka kuuliza wale viongozi wenzetu, wakati umechukua mtu aende kukuchunga, si vizuri akae juu ya gari kutoka Kisii hadi kule Keroka. It's more than 20 kilometers. Lazima tukue pia na utu. Wewe unakaje mtu nje ya gari inakimbia 100 kilometers per hour na ameshikilia tu dirisha hivi na wewe uko ndani? Kwa sisi hatuna utu. So hata ingawa ni mwanasiasa, maisha yako na maisha ya kawaida inatosha, na sisi wote ni binadamu. Ile tu Mungu amekujalia. So nataka kuomba viongozi wetu pia, ukiwa unasapotiwa na mwananchi wa kawaida na anakupatia ulinzi, wakati umefika kama Kisii unaenda Keroka huko ni mbali 20 kilometers, unamwingisha ndani ya gari kwa sababu pia ni binadamu. Akishikilia gari namna hii hata atachoka tu anguke chini, ama hata atapigwa tu na upepo na upata ameanguka chini. Asensemende nige serikali yaboligwa kubwateli chiko liyamate ya mapinduzi enyore oboene tubaito kamoranje etogosabanga mumuroyo osirire nari no mwana bo musubati nero nyorire nari no monto oganeri komanya mwana wancho mwana siasa data komanya ntuna bana siasa te kunyalikana ekere togotumeka abana aba, for example mwana yo chiro kolendire nanda mago ikiranga gwikira boniga ntokonyoro bwana bwaye twaligirichi wakiri. We want to make sure those who committed this heinous act, justice must be found. Tinjirateyo abana bali batumegeta singichoko kolege ntekeiga motasoga tisko mweru inwa banyanoche bitengo bya serikali na kusaba mabera na inumechi ya inuta ikogoroka. Sisi kama familia and the community as a whole, all we ask is justice. All we ask is Abanasiasa nigo babuligwe kwenekia omorembe chinga kieki na kwenekia mapinduzi oyenirigwe na kwegwa esiko yaye. Kwana abantu baitoga twasabire ng'omorembe n'abororo tiga mapinduzi abo yobo muiso gosira gwetera siasa. Abanasiasa nto basa kuba tumeka ngochi goito monto meno omonto maana PNC no rimoma yata komogaho onera moko konyana na ni mwarigirania na ni mwakora ne binte
bono nigo eamate ya Nyagosira yasabire ogosirwa eriokoenekia ngwakana bare ebili ya nyagitari iyo etanetie chiribu chiminye na goikerania emeroberio yokomoenia goigo nigo eamate yo ebwate obolemerwa asogwakana school fees ekiagera mapinduzi nere orekoyesira ndusi utigira maega umongino ya Josephine n'abana batatu bale skuru abo babwate tegemeo atatu mu bana basomi gwe kabakole skuru ernere bwe kwenge koligia ase family agira bana bae banyoro ambao wako na roho ya kutusaidia ili tuweze kuzika mzee na sisi kama watoto wake tuweze kuendelea na shule. Mnaweza tusaidia, tumeweka pay bill ambayo mnaweza tusaidia. Kerubo Frida, Ensoko TV. Nigo yabo mogoko munene litukulia rero gusenkemo ya Moticho ebunge ya South Mugirango maigai amateye mokonyi wokwagachirwa enyumba amo no musamaria omuya okorkwanga Robert Mairura oyo bwate eganga yogochia kuboria ekerugo kyobuchumbe ase ebunge yo ya South Mugirango bali banyora ogusiroko nigo bamwakira Mairura ngambu ya mono ase base bamuboria nga agenderere gusira balia batari kwenyara nechinga kiboigo balireira yogochia kumusira asobochoryo bonene ebole ebosyo muri kyoito Apolinaris akama nali norobotioru unenchera ya mayugusira na guchenchia chinka chiria chitari kwenyara nigo litukulia rere amate ya makurwa asensemo ya Moticho ebunge ya South Mugirango yakokero bokonyi bugusiro kwagachirwa enyomba amono yubwate ganga yukuchekulie kero kyobojumbe asebunge yo Robert Mairura berali bageriga asokumwera neli mugambi Robert ari maarufu mu America ngambi ya mono ekiagera ambwate siri ande nkosaba Nyasaye amubwate si amoseseni kabisa kene ngionda amwe ogumbo amaseseni otunda amutigere ekiagera okolire gwakira umugambi mbuya mono sama yaya nkoreire agendere kotwara moyo oyo akonye bali batabwate ngero mushimi wa mbuya mono asokworo kengenje ngiyabune yogokonya bataka bali batari kwenyara bali zero bono koru zero to somebody all from nobody to somebody bago kwana negeta seni keganigi ya mateyo yaboli Robert Mairura kwagendera gusira chinka chiria chitari kwara ekiagero murayo ya nolyo goika abantu bayange mugambi nabachite kero nasiriti omwana one akaika agansira nanda akaligererio muchioyo akaroranga obulemeru mboroboke one keraro obulemeru mboroboke akalieiranga goikaike ache atubwatesi orakoraki osirio obulemeru oburu muchioyo mugambi akaroranga mbia angagachire nyomba agaiga nande nyomba buna murochi yagachuri yatenenire yarire engora ni Robert Mairura mweshimi wa ngambu ya mono na inde tabase kokeyo egia amente egia mentake egere abantu nali bakoranga serious yana nali tokonya abantu ba South Mugiranga singenjo bono wamuira ru America achenji bogirange ba America Kenya nande South Mugiranga echenji abenga chinga kecho nige gati y'abasawo baikirana kobakerori bokwagachyo nyombe yo bagikere bikora by'abarayi gutumeka basae asugwikirania iganga ya siasa chiabo pata mangana ya gunisimu basae bakugurwa kwanyanga na bako ira chibura buru ase mesangerekano ya balayi nabaraya bainyete kugura ba jigunisimu mbari batatageti magenderero kwanyoro omonto omurayo teta magenderero obwa abwate meeting ya yarete kobanga igoro ya magendero kwanyora nga gunisimu bantu bagoriru bachire basaririe mukutano uyo iko already mno mukutano gusareka na magendera asari. That is going on. Kutumia vijana vibaya. Mimi nataka tu abolish hiyo kitu. Iishe kabisa because hiyo gunism ndio nafanya watu wetu wanauawa. Gukorera nigi amati yarire yo gucha kwenekya buna nkomusira bale Mairura nere kwenekya buna ndoto ya y'obujumbe ngoikiranere nkoboria abantu baminto ba South Mugirango tigaturigererio mugambi obwata maroro tari umugambi obwate mission umugambi buno ego gokonya abantu
tikagendere gokonya iga naende kero togochikomoira aria bunge nagendere gotokonya mono kobwa buna gotokonya bono iga wambi miyamo samang'ana gwakorire 2027 nabwika kikura kiao chonsi ipi na tusaimere 2027 ko ripoti regeta Senigen Soko TV kurwa se bunge ya South Mugirango nchere tana Porinaris kama na igati y'abasaye amo n'abonchoreria kurwa somo cyo Nairobi nigo besokirie na kugikirie gekoro ge serikali kubatanga abantu gosoa ubugatagati bw'umucyo Nairobi egento batebirikeire okoremara kubonjoreria ase chinsemecho ukwana na Ensoko TV niga bana bodaboda kurwa ubugatagati bw'umucyo Nairobi besokirie na kulera asare nene banyora litukulia lero uyu minto Daniel Omwaga nale norobotyorwo rero kitariki 5 umutinyo 5 ekero ense ya Kenya yarenge gochengera lituko lya 77 nigwa bono egati y'abasaye kurwa mocho Nairobi besokirira kunyigikiria serikali asekiria ingano gotumba abanyimbo ase chinsemo ao chumocho Nairobi egento korengana barabukiare Mario bonchoreria alituko ligima asama lidango Willis Manyura Mboga munyakiro bunge la mwananchi Kenya no mubungo mukagiro Machoge Jaje constituency serikali ya Kenya yaamua gusiega chipa chonsi pi oje town ya biashara mbiyo town yesiekire so serikali yaamua kwenda maandamano na muroje magayana abaskari baichire paka magayane area side elimo no chikali choka ama korokorali town yenge mange 100 so bonde de kobori mheshimiwa William Samoei Ruto so lero kuamua abaskari bagenda maandamano serikali ya Kenya yonelea maandamano asamalia tangoro ku Wilson yako siri tukoria rere twabana umuchano monge na robieye buna twacha mambiga toje gosoe etown ya Nairobi ntwe twakumi etwikira buna study gali twakokogoro baka Nairobi twachire town twanyoa chituka cha Sekiru chisiekire kurumambi amangana munaboni gabangina bakwoni bitunguo gali muturu bone barara pira nawe kwoni kende gyonsi ukwana negeteseni Igensoko TV y'umurago borero egati yaba unchoreria anene bali abe sector ya bodaboda imimuchio Nairobi nigo besokiri na kwerera sare anene banyako bagwetra litukoria rero kubatikano gosieko gwechiduka umubaro makebwa abantu nabayigo abanyimba uko batanga korogoso aho bagatagati bumuchio Nairobi iligwikirani ubonchiri bwa babu na botambe asi yetu imesimama leo ni kilio kwetu juu familia zetu zinatungoja jioni hizi motorbike tunalipa watu wengi wako na tuchama kujinufaisha kifamilia wengine hawajui watapelekea familia nini nyumbani hawajui venye watalipa motorbike kwa kifupi tumeenda hasara kubwa sana hivyo siku ya leo tuna hasara kubwa sana kwa sababu kama mimi nina pikipiki ya kulipia sitapata pesa hata leo ya kuilipia jamii yangu inataka kukula sina pesa ya kuwapea kitu ya kukula na ni kwa sababu tu ya mambo ambao haina maana si wote ambao wanaenda maandamano sisi wengine tunataka nchi ambao iko peaceful ambao inaendelea vizuri ili tuweze kulisha jamii zetu wono nigo abonchireria ababereka bakunyeburia serikali kubarenda ekerogyo kurobekana imimuchio Nairobi na lika lyaje gutiga kubatanga kurwa gosoa gukwirania obonchireria abwakira lituko kwa hivyo kitu tunaweza omba serikali ile wakati imesema biashara itaendelea kama kawaida watu hakisie ikuwe ni hiyo kitu wamesema tunahitaji haki yetu ifuatiliwe tuwe na nafasi mzuri ya kuwa na uhaki wa security kwa sababu unapokuta kumefungwa na unakuta wale ambao wanawalinda ndio wamewafungia mtaenda namna gani kwa biashara zenu nsemo yabasau bono nigo balireira yogo cyakwene kinga igati yabasaye bali gotema kurubekana babikubya n'abanyanyimbo ngoce bareko bwatokwa na nigo bagucikwene kinga nkonyora barobwene bwabo ekiagera okurobekana kwabo nkwarenge mu mincha yeri chiko babu atwa naikaye made po Central Police Station ndoka ndeo shurika basokiu ani kubwato kubale kwanya mbaka babwatoka mambisa ine sharp batoke milimani baigorwa mashaka because ntwena ndeli ruba se Inspector General Police
kurende egati yabasae niko barekana gwesokia teneni na kubitogia ebirengo by'oburendi meyense ya Kenya asogwekirania na gutinyo oburendi rituko ria rero mamincha ya matuka magega ekero twarekora obusaria amo onogosaribwa kwenibo y'abantu imwe mu Kio Nairobi. Alietane yongoro kwa Mr. Kingpin gose Osoro Evans Onyinge yonko ligie kerogo korwase award yes award rituko ria rero yongwa kere serikali yaitu ya Kenya ngambi ya mono egekogera no nyamanda manare ngaso mu Kio Nairobi aiga na botorocho bolendi bwa nyara ko baboko bobu yasana dukanchibuniri bantu banyore tchingoma aselitiko lia rera abantu baito ba Kenya onde tayo nyara ko bagakumia akero ense ya Kenya yangiye chengera litiko lia 77 niko litiko lero chiduka chinyinge kerage cyara kana gosie kuime yo mu Kio Nairobi asomu baromo ke bantone kibwa obo gatagati mu Kio litiko lia rero anene akero abonchereri bakolera sara betera akero abonchereri anne bali ba sekta ya bodaboda besokina kwenye bodi ya serikali kwa bekero borendi isaine ekero kolbeka kwa konekiwe mu Kio Nairobi. Inko ipotereke teseni Igien Soko TV kuruga iga asebara ya Moi Avenue obatakati mu Kio Nairobi retani gonkoro kwa Daniel Omwaga na seritu keriga ria 77 obotoreri ni gobwekiraniwa imeyo mu Kio Bosongo erio kurikerania bagukwana igati ya baonchoreria nigo bagikeria enchere serikali ya tinyo borendi kurende nonya nabo batebanga obotoreri bwari ngasorogongo rwa gusi nigo rwanekia emirimo yabo ya botambe kokorekana bunakonya etano ya Boniface igondo mokori biasara so mu Kio Bosongo ndo murundi epigipigi asiritu koria rero na serikali yetu nja soka bia yachaka kurigeria mangana ya usalama so mu Kio Bosongo na intubuna barundi chipigipigi ntwabwate birengere byarenge byanga nkorenda tore biasara byeto mbibese gutwara problem ende onspi aso mu Kio Bosongo ige biasara byeto byagendera sencherere ndonge enataka kuira ribageri gotebya serikali yetu ya national government ne county government mbia mono aso kuoroki ngana inu mutagito morembo tokaso mu Kio Bosongo bakore biasara mu Kio Bosongo ne county yaito na Kenya ngima ndaite ko basaba magana siasa rotolemereranie ekero montago chorinda mwananchi okore bintu byaye ogenda kero montago chorinda ground okore bintu byaye ogenda kero montago cho united opposition okore bintu byaye okora ogenda ekero montago cho UDA okore bintu byaye ngora ogenda nenga gitokoragera tubwente togenia abantu abonsi batutigere besa tata tigesegi abantu ba UDA bagoja batobeke geti batoekere babwate batoli bagende irinda ground bagoja batoba masi ababande batigato onega giyo base kurwa ngokoro osio digera ndawo jana besa yaye aigoleke beti toli gendo gie obis bweka bagete lakini bo iga rosi muremberero baiga turagero kuragero tata ntu arwara Nicholas Mundu singoro kwa gondo kirito kurwanirira chisi botenengo ando eri tukoria rero kitarikie kisana ibere kyomo chana na ogatano na kabere litukerire litukorio bosibole bwa kabere ekiagere na lituko abaito barwanirete kegima bakarusiri chikoriria migete mwana inchitako na barasa koyanira igori tukeri na beta kitaba na aba Kenya besi asebare esengima bainyoreri tukeri na okoro kurubeka no kuya kwa morembe utaikora mamuntu ko muntu tarwani muntu osasari amari abantu kiagere kirenga keri tukeri no koinyora ekero twa e constitution yeria kwateri chikoribe yari kurukunga section 2A ya migetomo omonto obotambe omonto kawaida tabwateri bagakoyanira tinene abange baitu bari gutumie gikubeke nesana kiritokorukanga imperialism imbiuni ebinyoro paka kere asente yo kware koyana ekatiba yo mogaka moiga begetiri chikoria arengeri be mono force direpa kwa arengo kanu goda arego chapaka no ena asore ke baracha kugusakora chiro pinga ne chibese chia kanu
kanu ko yare ke mbe mono yare ko bia abantu lakini abagaka ubagatacha ise kabisa mu gakotinga agatacha sikuku bagatacha mashinde muliro bagatacha omuntu tokoroka gitopu imanyara bagatacha mono ke ima boru muite bagatacha kabisa abantu abanke mono bagatacha bagateba ngari chikeri bakatoliruke gento keringa ekerenga gyasaba no kurwanira kyarengo gusibure ekaroro morayo kurwanira abantu tosaria enibo osambe kipara wate ebintu ekiagerekerenga kyoborai no kurwanira abantu na mari yabo tetagitiosarie ebintu sitaiga ndocho botoere rumbuya boro botoere rumboro boro buya mono kegima naende abo totagetegusia itobo botoere rubo buya ekaro tokoborie ebintu twali konye ne petition twali present to those officers which are concerned tutosarie ebintu egento tagitenomborembe good. Chinga kia barai na boiga ba Kenya bagendete kugikeria ibikoru bya bananchi osaganwa asamatanga na boiga semesangerekano nigo ababwatani balinda mwananchi besokirie na barabo ase ogukwanera ingane iyo bagukwana imeyo mochie o Nairobi nigo bamochirie serikali mono ase wizara y'oburendi bwaime asekeria bagotebanga tibaliko bikoburendi buna ebwenerete muri keto Linet Nyambane nari no roboti rwa senchera y'obuikerano ababwatani boigo abarai bakurigia ebirogo bya gesiasa asegemi yalinda mwananchi bagikeire bokongwe bikore byobosagani ebyo byabeire bikwene kigwachinga kyabana siasa ababwato musangirekano dekolete ngora yani se familia Vincent Osiemo olitu asirimo isonde okuruko mapinduzi ase echiro ya Keumbu karusibwe segalime agaituna magena agaitune mete postmortem ya koriru egoteba omumuro oyu aite tunemete nonye tomaeta agwete kurwe segali igoro ende gali eyu aengo tama ekonye agakunerigena ligana likamwa ko mote akagu omotugoro akagunse neba cha kumuita nemete baadaye bakamwire se nyagitari ya KTRH na baadaye chironi okorero operation mumuro oyu agasira Saturday Margoba yuko Saturday Margoba satano chiabotuko ababwatani abo bakwana imeyo mucho Nairobi igati yabo Wycliffe Michira oyokorigia ekerogo kyobubunge kyabo basi nigo atebire igati yabarayikorwa account ya Kisii na obabeire bagosegeta obosari obo abantu baminto ndete kogikeria mangana ya koba Kisii County twabeire togosiria abantu baito soria gunism ere Kisii County twabeire tokoenga gunism okoenga gunism neli ngotebese gesongo nurturing gunism kotebe abantu baminto abarai bali Kisii County bonspi batige obo nyiro obo bale tere Kisii County abarai nkobeka bali bira ebibagwamo eline bita abantu umuntu akwenda amatanga obangero ebibago umuntu akwenda omuyegagete obangero ebibago abandi baurumba kebikoroto saolingo support baro murayigete na abasoroire tutiga mangana aya yo gutumika especially vijana tutiga gutumika bobe au yo gochotebwo chugoitano mumuro mino oyo chugoitano mumuro mwabo mwisiko mino tutiga gutumika bobe tuita abantu baminto na indege ntokende osaba bali bonse pipa chirega iga tokonyane elinde omumuro oyo kurku Vincent Osiemo ne familia ae enyore a decent send off tukubao cha kubanga amatanga nenda barai bonse pipa Kisii County na abasabire rero mochama mwenspi moto bwatesi elinde tokore amangana ya yebibago agonism bire Kisii County chinga kiechechyo nigo bamuchirie serikali ase batebire yasinyire gwikirania oborendi gochia ase abakenya wenye walifanya kitendo Keumbu saa hii faili yao haipatikani kotini and then we call ourselves we have a government where guns wanaamka asubuhi na wanafunga barabara na tunasema tuko na government of William Samoei Ruto. I know very well you are using these goons to win 2027 election. Lakini I can tell you without fear of contradiction, tuko na weapon moja inaitwa kura and we will vote you out. Either you like it, hata utumia kina nani. Our goons ni watoto wetu. Mtoto wenyu hautaona kwa guna kwa barabara hata mmoja wanaenda kupigia watu mawe. Saa hii watoto wetu ndo unatumika kama goon. Ule mbunge wa uko Keumbu huyo jamaa alisamoniwa na DCI hajaenda, alafu bado tunasema tuko na inchi na huyu mtu ameua mpaka mtu akakufa.
It is really unfortunate, but we are telling you, come rain, come shine, Goonism must stop. Women are most affected by the Goonism that is happening today. Women are the largest people who do the small scale. They are the small scale traders, and they're the most affected. Like today, a majority again are not coming out to go and fend for their families. Goonism has taken our country into the books that we never thought we would be here. And we are calling out the IG and all the police and all the structures that are required to come out and condemn this strongly. Bono nigo batebire okuburwa kuburendi nigo kwabeire enarero imeyense asebarure inse ya matuko emerongene na 53 guchia asomo inspector general w'abanyanyimbo kwenekia abanyanyimbo bari bagostoka asobosari kwemukorigwa bare egetambukero kerichiko. The case of Ososi, the current Vihiga senator. Up to now we've never been told where that investigation reached and who was arrested and actually who got the consequence of doing the same. Therefore, demand as follows. Number one, that the Inspector General of Police, the Directorate of Criminal Investigation, and all relevant security agencies must investigate, arrest, and prosecute not only the goons on the ground, but also the financiers, the recruiters, transporters, coordinators, and political beneficiaries behind them. Goripoteria en Soko TV, editoriane Linet Nyambane. Muraiwe kiama kia People's Liberation Party Martha Karua nigo ritukuria rero aigorobisie kiama kio imeyensemo ya Nyamataro ewodi ya Kitutu Central ensemo yebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii gukwana na bariki magega yo kwigura abisecho Karua ogikeirie bikoro byoboke bago ase oguturubanyo morembe ase boigaruro kuboria gokia sabarai gosikana na gukora siasa cia maskani. Pethuel Machini nare norobotiorwo. Ritukuria rero nigo muraibwe kiama kia People's Liberation Party PLP Martha Karua anyare kora umanyega boko igere abisie kiama kio Rosagerwa Kisii mense menya matare wodi ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii. We are here to open the Kisii County branch office which I have just opened, and I want to take this opportunity to congratulate the Kisii branch and to tell them to go forth as one people with one purpose and to ensure ya kwamba mambo ni one time. Ati mambo ni one time. Kaukwana bariki maiga yo kwigere abisi ibene nigo moske Martha Karua agikeirie borro bikora byoboke bage bene kigo matukabwango igaimerongo rwa Kenya na kuburia basai batigo tumekobe na bana siasa na kurendo bugima bwabo. Lakini sisi tutaendeleza kampeni zetu kwa njia ya amani. Tutauza sera zetu, hatutauza matusi, hatutauza utengano, na watu wakome mambo ya Goonism. Na vijana wetu waelewe uhai wao ni wa muhimu kushinda pesa yoyote. Pesa gani au ngapi unaweza patiwa uharibu maisha yako, ujeruhiwe au ufariki kama kijana alifariki pale Nairobi, yule alishutiwa ndani ya gari ya principal secretary. It is not worth it. Hata hapa Kisii pale Keumbu, mtu mmoja, ripoti zinasema mtu mmoja alifariki, wengine walijeruhiwa na magari pia iliharibiwa na mali. Chinga kichiboigo nigaboria bana siasa gukora siasa chomorembe na kona chisera chabo asoko tegerera bande batari gutumeka chinguru na gukora siasa choboke bago. Mimi nasema siasa ifanywe kwa amani. Kura iko mfukoni mwako. Siwezi nikaitoa kinguvu. Nisikilize niseme yangu niondoke. Sikiliza mwingine aseme yake aondoke. Wewe ndio mwerevu, utajua ni wapi utapeleka kura. Wale wako kwa serikali, jukumu la kumaliza Goonism ni lenu. Ninyi ndio mnasimamia askari polisi, nasi tuko upande wa upinzani. Kama iko mmoja wetu wako na Goonism, zote tuache hiyo mambo.
Kenya ni yetu, naweza kuishi bila kuwa kiongozi ameteuliwa, lakini siwezi kuishi bila nchi. So let us keep peace in Kenya. Na kubatikana neritskuria rero sabasaba nigo Mosque Karua aerero byabukurinyora ritskeriga na kuboria richiko gosikwa na kuboria morembe kube kwa chinga kichonsi. Yeah, today is Sabasaba. We commemorate and we remember those who shed their blood, because Sabasaba was the peak of the second liberation. We were so near yet so far. People lost lives, others were arrested, some were beaten up. We remember fondly that it is their footsteps that gave us the Constitution of 2010. We must safeguard the gains in the Constitution. We should never be stopped from expressing our rights, our views. So long as we do it peacefully, the government should never elect blockades like they have throughout the country today. It is a shame. Let us keep peace and let us uphold our freedom. Aiga chinsemo chenya mataro no omoraiwe kia magia People Liberation Party Martha Karua nyakabaga kwigira obisi ya ebene asunga kicho ni nyakabaga kuboria ebikora byo bagogotiwa kurwa saba na siasa n'abasayi gotiga gotume ko bobe korpoteria Ensoko TV kuraiganya mataro ime yabunge ya kitutu cha South County ya Kisii Chepethuel Machin. Nabaremi becha betundubari ya Nyamwanga eyerense ye factory ya Nyankoba litukolia rero nigo besokia na kwemurunganirio borai amono kugira gwechae abo asebate babuna nigo barachigo chaka omugiro bogo tatore chae goikumunya kirogobo uyorusetiwe asekirogo kwiranigwa umurikyo ito Sophie Oigara nale no roboti oro asenchera yobwagare ase ritkoria rero nigo abaremi betundubari ya Nyamwangarowa inse ye factory ya Nyankoba nigo besokia na kwemurunganiria okugorigwa kwabo gwechae ase tundubari eyo etwachira rero tukale koraramika esengencho twareterwa eratiriga igano mweshimi wa Jeremia Migosi ya orokyo bweno bonene nga Nyankoba nkwiberu tore chikiro eratiriwe kere yacha yaretete mangana amange management yekire yachire gotobutero mo chairman yitubwe tundubari ali Nyankoba bagukwana nigo banyara kwerera buna nigo babeire bakogorigwa echae bobe muno asama tukamagiga bono nigo banyorete gosirwa kweratirienya na Migosi iyo yarerekanire koreta ogoisanika nonya no komentakana gwichikiro asabaremi abo chikiro abaremi buna twapimete wiki eto gotumia eratiri Jeremia Migosi aretete chikire chiabeire tokonyora chikiro chinyinge ekwirendeye eratiri Jeremia Migosi arenda nero togendete gotumia mpaka moiche mototebi ninki na indego mari abangina nche tindikona cha lakini echaya ni mbwa ta bana ngorenta bali igo bagontebi nge wiki yebuna kwende yajide eratiri ya Migosi igo echaya yapi metu ya mono asebono bateba buna bagochia nonya gotora chae goseko yonia gochia ase factory eyo ya Nyankoba oika omochairman yobo Edward oyo tederetigwe emeremo ase chinchera batanchiranete kwiranigwa emeremo rimorioka igo ngotebanga chairman yoito nere togo kukom atutia nyagata getaichega igato kwanere gosonye management kero chenga ngorusiere chairman yoito etogo chakira tere gitaba maigo cha chairman goseba nabaremi sebono barua ogosaba kwabo gochia ase omodirector gose abateneneri fe factory ya Nyankoba erinde wesokia na kubatarira goika ase tundubari eyo ya Nyamwangarowa na gotwara chinkwana chabene na baremi abo erinde koreta ogoisanika ase okogorigwa kwabo wechae wane gento togoteba ubumaene twariru bobe wane kare twariru bobe etagetenga omotare gitankia tagochira rinda totebi umaene and the director otudi ochembake ground ochembake tundubari okuwane nabaremi ototebi ngikire libago ntwe togochorete otobwate sinto gochoreti ochikobwatsi management rogoro na magana ari rogoro tiga management yechembaka aga tokwane nero to ba magana ito tomanye ngaki procedure ntomaite procedure nkoripoteria igetesenia keiga Ensoko koroiga kitutu masaba e county ya Nyamira inche nkoro kwa Sophie
oigara. Na magega chinyomba chia kibara ase skuru yoboroso ya Kionyo gosareka bobe asegeke getambe nigo bona abaibori aborokia na aborokiwa beskuru eyo egotoka ase wodi ya Masige East besokirie na korokia omogokobo guchiase okubwaterana kwaye omo MCA bwe wodi eyo Omoske Michael Mutume boigo no yokorigia ekirugo ky'obuchumbe ase ebunge yo yabo basi Bethel Mose asokubagachira chinyomba isano nemo eriyo gokonya eskuru eyo. I am here on behalf of area MCA Michael Mutume etuacha papa siriko igo koena na chicho echo officially gochia se skuru ya Kionyo Primary. Skuru ya Kionyo Primary ya jita service yo MCA utusabe echo yasaye bunarumuya bakaumerana na inspiring MP uguru kupeteli ya kuma ekero akuma foundation yomerana Mutume foundation bakaiwana atoroseirie echo igwate merangu 6 otogo tebi peteli ya kuma mbiamono togote Musike Mutume mbiamono ejera wakorire gentekia abana baitu ba ICD banyorire echo konye abako enda sabe sana kwa sababu timu ya mheshimiwa Michael Mutume nja achite ikameke request ikatusaba some materials tukadeliver bona turoje yaelire tuacha kwa abana eje officially banyari kwa baba konyetume nje ndatebya baba sponsor trash mheshimiwa Petro Lionjiri akuma no aregeti andororokanira kwa aspirant ya yebikora igaiga muna turororo niyo tuache tuko wakira Mitume Mike amana akuma foundation asoko bwatera na babwatera no kuya bakaba gotoroseria echo gaiga echo ya ECD aiga se skuru ya Kionyo igonje gentoko baginkoirana mogenderera iga asensemo ya itoga iga no mogenderete ye wodi to Masige East na boigo amana bo basiengima mangana ino na ye bikor mwakorireke twatebire ngambi ya mono ase community ya Kionyo comprehensive school abalimu na abaiboli bonse bia mono sana omwachomorigereria na gwakere mbia mono ase okoyategerera yega kuri muchakanomba ko mwerio korende na ndete ndagutigi kyagera tintaitira rarimie TV yawo kyagera ntore no mugeni ase studio Holda Mumanyi uyo tuguchikoba tugusanganira sobo tukubwa rero igotorarara korara mambia omwachomorigereria kabe no butukobuya kurwa sendenche Edina Mura na achi producer bane Dibora Galia boigona Kevin boigona Barnabas na bande mbia mono asobotegerera. Eye Nensoko TV, Oboroso